Noj nroj xwb no. Noj kuj noj xwb, tsuas tau nyob xwb. Koj txiv, nag hnub ua pob kws lais li ib hnub xwb, hnub twg mam tau nyob na? Mam mam mas koj na, koj tsis tau hnov luag tias khổ trước sướng sau no, hais li zaug no. No mas, nag hnub ua pob kws lais li hnub xwb, ua tas tam puas zaug mas. Mam mam bình tĩnh mas, muaj ib hnub yeej nplua nuj. Thaum kuv twb tias kom tso tso sab kawm ntawv no, tsis kawm ntawv li, nag hnub tuaj ua pob kws lais li hnub xwb los mas. Hais yog kuv tsis mus kawm ntawv, mus twb mus kawm ntawv nyi no xwb li, tuaj ua teb pem tej kaum zoov no na, yog thaum txhob mus kawm ntawv ces twb tau ua teb ze kev ntsis thiab los. Nkees nkees tes ib mus nrog npab neeg xwb. Mus nrog npab neeg los tsis khwv yam xwb mog, koj tsis tau hnov luag tias không làm mà đòi có no thì noj nroj xwb no. Noj kuj noj xwb, tsuas tau nyob xwb. Tsis yus tsis muaj tus tsis tau noj su li. Heev lus kws, kub txee mas. Vợ ông hàng xóm trông bắt đàn ông kiểu. Nhưng mà thực tế thì Daim npiav tas ces nab ntev puas mev no na. Koj txiv, koj puas paub dlaim npiav npiav txiv? Paub kawg mas, dlaim npiav ntawd 100 mev thiab tes txug ces nab. Daim ngub, yog ne, dlaim npiav tas ces nab ntev puas mev no na.